I'm
tema di hamun apa musik kami. Nah, itu kan kali. Jadi songo lima tu borusu bere iba bere. Doho sima tua di boru nami. Partikiano kupasa matu hamuna boru nami selalu nabutima. Tuhida sa luhurna. Molo nang dohu di sodoho. Hula-hulata. Boru na tua nami. Siguro na nakaningan. Boru tubu, boru zuhud. Bere iba bere. Doho sima tua di boru. Rapang maro boru na tua nami. Dohot si matuani boru. Pahato kamu sa tikma manna manurati alana asa bohita pumu Doho ma bere iba bere nami. Yana kon nami na siya sebagai abu songo na terpering aw na kinga. Laida mulu na sida ro menjalak kami. Sebagai hula-hulana. Diziala bokon dojo muna. Rodo hame manggohi jojo muna. Diziala nama kalason. Pesta peresmian pernikahan ni anak doha permain hamuna. Lima tungane nami doha inang bau nami. Yari nauli di bulan natakason. itu Laos di semua hamu manggarar adat nagok tu hula-hulata marga saragi. itu Laos di semua menjalo hata nauli hata nadenggan siang aka nanibang nanindang muna sa luhurna karlumo bima sian hula-hulata marga saragi. itu Nang habibe boru muna toktongo mangido tutuhata ang dia atong tunggal ini ba si kaisa nang bau ni ba sai marokap gabe na sida marokap magwala sa tuna saur matua matutu asa marlata men si koru maglaka bunga-bunga duli pa Singaporean sa bunga tong tubuan anak tubuan boru jala si tibok pacamotan matutu asa jabuijuk menna tunatong ni jabuhorka sa bunga tong dinasida anak nabisuk do boru na marroha matutu so ni dago hamuna orak tuana hula-hula nami saluhuna mani pe mangidodo tutu hata anggia atong sonen dok ni to tua andor halipang minna pada buku lombo andor hatiti pada buku horbo sai pekak sama tua matong hamun tua tuana sa hatu na pere ku sa hatu na marnini marnono matutu asa kulo itu tua masyarakat tulo para sai sa hatu ketemu hula-hula nami saluhuna jol mana matua masih torok gopara matutu asa suaci batu hula ma lingkong gorjani solu sa itu harasnya untuk kami marhula-hula suak soni ma hamu marboro matutu hamu saluhuna hula-hula nami haras ma hami guru mula mutima matutu jadi soal itu lamun kayak anak pun nami amang buru nami itu anak bakal nami harus sudah guru bere nami sisa dapat kalau ada kita sebetulnya di bagian di perhorasan aksi pasal itu nak kena hulu kita jadi dari tupen orang kan di sini kita bahen bahasa dari aku kita soalnya seperti kita orang baru karena kamu tak patuh baik sosok minggu nomor sama si pasar mata lalu kalau kamu berdata saat menonton kita berimak amak promosi kami aktornya mahami do hula-hula nami mengido hami asabet kamu gondang mula-mula terus pada mula aku godak sampai ke rumah Mula di mali hamu
kami mengalir 20 kami sidok gabe sidok salah horas. Bakma gundang